Hello friend chong, Shillong Tir Formula Kokborok to the Target YouTube channel bwkhak twi nokno lamjago. Thanai phuru ang community post khaijak tongo, PP3 ni value, only pasta value provide khaimani bisingo no FC hinwi ang jeta samani, FC no fix rwjaknai samani, FR bai SR rwjak wngnai samani. Norok nugwi mankha 08 bai 08. Jara nainai rok nugwi mankha hinwi kha khaio. Tini ni value ang only charta provide khaina, charta no provide khaina bwkhak thanai. Most important, last jora tei naina bwkhak thani, last jora tei nainani mane chaitok, chaitok di. Hwnkhe kha khaio kaham no, kaham wngmano hinwi. Naidi tini only value friend chong nokno ang tini 26 May 2025 ni salo video bo bisi loglak. Hwnkhe net rok bo problem wngo hwnkhe live rogo bo phaimaya. Puila rwo nokno, naidi, 94635. Mo group. Sorry. 2463, 35, sorry, 85. Mo 26 May 2025 ni salo nokno ang group, mo kaisa group, o group ni bisingo no nokno ang value set khainai ta, value swlamwi mane making khaiwi nokno ang provide khainai ta. Tini ni group wngkha 26 May 2025 ni salo tini ni group wngkha norok group ni bisingo norok guti kaham khe swlamwi thangdi. Guti rok mane swlam norok swlamwi thinang rwngkhe ba thwng ta. Mane guti, guti ni making khaiwi norok thwngnani rwngkha ba norok kha khaio, manwi tongo hinwi ang kha khaio success daily no. Hwnkhe norok oro nokno ang value mo wngkha bini ek number hwnkhe bini jeta yapha yarwng ek number hwnkhe moni khai nokno clear khe sai khwna sinai. Value se friend chong value. Mo khe value se bini main yaphang hwnkhe bini value. Second o hwnkhe bini yaphang house friend chong. Only duita no bini yaphang yarwng. Mo group ni yaphang yarwng hwnkhe ek number hwnkhe value, value, value se bini yaphang. Ek number value, second o bini yaphang yarwng hwnkhe house. Oro bisingo game play wngmani nugwi tongo friend chong. Hwnkhe nokno phaidi value no ang set khainai. 65 ni value le tini salo tongglak friend chong. Ani jotwi khe ang 10 ni value rok, 51 ni value rok, mane abo hai value rok no khe ang khai mane important riya ta. Jemon maso waisa pair number, pair number maso dui bar rok, tin bar rok phaio hwnkhe char bar rok phai rwo to thik ase. FR SR miliwi pair number sapta 24 din khela wngma jaga se char bar rok phaio hwnkhe abono kebo nojor khaiya hai diba. Ang khe pair number no khe nojor se khaiya friend chong. Norok nojor khaina khe bo khai, play khaimano ang khai nojor aswk khaiya ta. Hwnkhe 65 ni value oro ang wngjakya friend chong, cross khaio friend chong. Hwnkhe mo bo 46 ni value bo tongglak friends song, ang cross khaio friends song, tini ni group ni bisingo. Hwnkhe 85 ni value bo ang totally cross khaio, mo to norok bo saimano 08 swkango phaijak. Ang khe cross khaio ta friends song value, o value cross khaio. Hwnkhe ang oro nokno ang value provide khaina bwswk thangnai, most important no ang value khainai. 82 ni value bo ang tini salo cross khaio ta friends song. Nono ang value provide khaina bagwi thangnai. Norok video no last o tei skip khaiwi nai tongdi. Skip khaiwi. 86 ni value tini salo most important tongo friends song. 86 ni value. Only value. 86 ni value mo hai khe 86 ni value tini salo common nono ang target provide khai rikha. Hwnkhe 24 ni value, 24 ni value bo tini salo most important tongo friends song. Norok duita provide khaikhe nokno ang value rikha. Hwnkhe 26 ni value, 26 ni value bo nokno ang provide khaikha tini salo friends song. 84 ni value, 84 ni value bo tini salo norok chajak tongkhe game play khaimano friends song. Mo 84 ni value bo tongo. Hwnkhe only charjak provide khaikha. Hwnkhe only charta no value tini salo nono. Moto group se friends song. Moto group se friends song. Group. Hwnkhe nokno value nokno tabuk kaham khe taisa repeat khai sirinai. Most important tongo no 86 ni value friends song. Hwnkhe 26 ni value, 26 ni value friends song. Mo value, 86 ni value friends song. 86 ni value, hwnkhe 26 ni value, hwnkhe 84 ni value, hwnkhe 24 ni value. Norok mo value no, mo charta value provide khaikha, 86 ni value, 26 ni value, 84 ni value, 24 ni value. O value charta jeta ang provide khaio, 86, 26, 84, 24. Mo 86 ni value, 26 ni value, 84 ni value, 24 ni value. Mo only charta value no nang jeta tini salo nokno ang provide khaimani. Mo most important value charta value ni bisingo FR o jesa khe phano kaisa value result out wngnai friends song. O charta value ni under o no FR o game play khainai friends song. Norok chajak kha ba norok hit no play khaimano 86, 26, 84, 24 o value charta ni bisingo no FR o game play khainai friends song. Kaisa value jesa khe phano tongnai hinwi ang hai to kha khaio friends song. Norok chajak khe norok hit play khaimano tini salo. Hwnkhe norok channel no kwtal khe nuk tongkha subscribe jesa khe phano khaidi, norok chajak tongkha khe ba subscribe khai tondi, video no kwtal khe nuk tongkhe tei all button chini tondi ta.